Andiva ntombi yam. Hayi bensiva ubhuti lo uya ngaphi ebesithi unceda abantu ngokutya ndilambile madam. Ulambile? Nyhani ma ananda Uyaphosisa. Kwenzeka ntoni ntombi kuwe? kum mna nebhuti abazali na-10 years mama ne. And then ke ngoku nda-fortunate enough ndagqiba ndaya ku-grade 12. And then after grade 12, after I passed grade 12, nabasenga-diplomas bendifuna ecomba uba senior secondary school. And then after that ke ngoku nda-aplaya phayana nda-aplaya nasewuso, nda-aplaya nakwezinye iindawo. And then ndafumana luckily eUNISA education, but then ndadropha out mama ne. Akho ngxaki ndagangxeleka kwi-drugs. And then ndaphela ndizohlala apha esikolweni because ndagxothwa ekhayeni. Umama yena uphi ntombi? Notata na-10 years. But uyalibawela uncedo kule nto ezi-drugs kwawena nje? Yes, ma'am. Uyalibawela uncedo yisho? Yes, madam. Uyazi uba sisi wam inoba kwakule ndawo endime kuyo ndithunywe ngumoya? Yes. Iyandazi mna. Hayi mama ndikwazi. Ibuhlungu kakhulu intliziyo yam. Ndizawuhambani ndiyonithengela ukutya bethunana nizowulala nityile. But eyona nto ibalulekileyo into yoba ndibawela unxibe because ubonakala ugodola. Ndiyayicaphukela le nto yenu yothengisela ezi drugs. Ndiyayilwa le nto yenu yothengisela ezi drugs. Uziqonda into yokuba nyhani le nto yinto endithunywe kuyo ngumoya. Imagine ndiyazihambela ke ngoku. Gqi ngaye yena umhlobo lona. You understand? Xa ndithi gqi ngaye ndizama uncokola naye kuthi